Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Kanjeng Nabi pernah adhâbu sanèka, "Arba'un min sa'adatil mar'i." Mon bâdâ orèng neng-enneng è dhaèra Karanganyar, terro odi'â senneng è dhunnya, maka Kanjeng Nabi menyatakan empa' parkara nèka kodhu èkaandi'. Mon empa' nèka èkaandi', orèng nèka bhunga. Sè ajamin nèka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè dhâbuna Allah, "Wa ma yantiqu 'anil hawa, in huwa illa wahyu yuha." Mon sè adhâbu Nabi Muhammad Rasulullah, nèka pastè bhendher. Kèng mon Muhammad Bhângkalan, tèngghu Muhammad ghâllu. Mon Jum'at mangkat dhi-budhi molaè dâ'-adâ' sandhâlla porop sè ghântengan, ajâ jhâ' toro' makè Muhammad. Sandhâlla ngèbâ sè ghântengan, sala èghighiri ghi' alabân ghâllu, bâkakè sandhâlla ma' èporop sè ghântengan nèko. Ghu ta' ghi' ngoca', èsoro kèyaè ghellâ' sè maca khotbah rowa. Dâ' remma can kèyaè. "Bapak-bapak jamaah Jum'ah, ngèrèng kaulâ bân sampèyan sè bâ'-jhubâ' tingghâllaghi sè ghus-bhâghus pondhut, tang sandal bâ'-jhubâ' yâ ngala' sè ghântheng. Sè ghântheng teppa' ka dhing sè maca khotbah sè èghibâ." Dhâddhi makè la nyamana Muhammad, ente' Muhammad ghâllu. Tapi kalau Muhammad, Nabi Sayyidina wa Habibina wa Syafi'ina wa Maulana Muhammad, dhâbuna pastè. Sè pertama. Lah, apa kata Rasulullah? "Arba'un min sa'adatil mar'i." Mon bâdâ orèng terro bhunga odi' è dhunnya, bân kabhunga'anna mandhâr sampè' akhèrat. Empa' nèka kodhu èkaandi'. Apa kata Rasulullah? "An takuna zaujatuhu shalihatan." Pa'-bapa' kè'-lakè'èng mon arajiyâ, usaha'aghi araji orèng binè' sè andi' sèfat shalihah. Bânnè nyamana shalihah. Orèngnga sè andi' sèfat bhâghus, andi' tabi'iyatus salamah. Atèna beccè'. Mangkana è Bellângan nèka bâdâ sèttong kèyaè messen ka santrèna, "Sènga', Cong, kakè mon abinèyana, jhâ' nyarè rèng binè' sè karo raddhin mowana, Cong. Makè mowana lo' patè raddhin, kor atèna beccè' kabin. Makè mowana lo' patè raddhin, kèng mon akhlakka ghântheng kabin." Mator kèyaè, "Apa, Cong?" "Mon karo jhubâ' akhlakka, mon karo jhubâ' atèna, pola ro'-toro' oca' èbâlâi kennèng ngobâ, kèyaè. Mon jhubâ' mowana, èobâ'â bân apa, èko?" Teppa' ka santrè pappa'an takaè ongghu nèko. La Rasulullah, la dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "An takuna zaujatuhu jamilatan," nèka, Pak. Nèka bânnè pas kodhu kaulâ bân sampèyan ta' endâ' ka rèng raddhin, bânnè. Tapè okoran è dhâlem nyarè binè nèka bânnè karo ghân raddhin ètto'. Mon pas sampèyan mangghi sè abuco' empa', sala raddhin soghi, sala soghi pas ghi' katoronan bhâghus, sala sanèka pas ghi' apal Qur'an 30 juz, la jhâ' bâghi orèng, Pak, makè ghulâ ngabina polè. Kèng coma mon bâdâ pertentangan, kalau terjadi ta'arud, bâdâ raddhin, kèng orèngnga lo' patè saè akhlakka, bâdâ sabiyasa, kèng bhâghus. Lha nèka mon bertentangan, tinggal makè lo' patè raddhin, karna raddhin nèka sanèka, Pak, raddhin nèka karo dâ'-adâ'â ngetto', èngghi napa èngghi? Mon la abit biyasa raddhin nèka. Mala pan abit-abit polè bânnè karo biyasa, sampè' sè raddhin binèna tatangghâ. Mangkana sampè' bâdâ pepatah, "Lebih hijau rumput tetangga." Maksodda dâ' remma, orèng nèka makè binèna raddhin nga' napa, pan abit ngatèla' binèna tatangghâ sè lo' patè raddhin, lebburan ka dhing tatangghâ nèka. Ghulâ sapèdaan dâri bârâ' ka tèmor aghunci' nè'-binè', dâri tèmor bâdâ kanca ka bârâ' aghunci' binèna. Sè ca'na ghulâ raddhinan binèna tatangghâ, sè ca'na tatangghâ raddhinan binè ghulâ. Nyaman jhâ' rop-poropanna bhâi kè. Lha sanèka napsona manossa nèka. Paham, èngghi? Dhâddhi ta' larang bânnè masalah raddhin, larang bhunten. Bân polè mangkèn nèka zaman akhèr, raddhin nèka kennèng kaghâbây mangkèn. Tèghâ ro' sar talèngghâ, jhâlèng dâri jhâuna potè, jhâlèng kasemma'an lè'èrra celleng bân tanangnga. Anapa? Karna beddhâ' mangkèn bânnya'. Pèpè bisa abârna pètto' mangkèn nèka, mèra, konèng, celleng, dongker, biru, beddheng, bungo, percis bhâreng ta' antem ka bungkana accem rowa. È dimma sè ghi' bulu kèjhâ', abâi karbâyân, karna ngangghuy pasangan. Jhâ' rèng ka pasar ngangghuy bulu kèjhâ' pasangan sè bâi karbâyân lanjhâng, lebur pana kèdep campur bi' sapè limusin, ro. Lah, kata Rasulullah, kalau ada orang ingin bahagia, sènga' rèng lakè' mon arajiyâ nyarè rèng binè' solihah. Lah, mon la kadhung dhâddhi binèna, ya ator dâ' remma carana rajhi sè bâdâ è compo' dhâddhi orèng binè' solehah. Carana, sè lakè' pabhâghus. Carana ngator rèng binè' ma'lè bhâghus dâ' remma. Iyâ sè lakè' bânnè karo marènta tho', tapè ngalako kaadâ'. Rèng lakè' nèka, Pa', ka rèng binè' nèka. Mon bânnya' ghâllu marènta nèka justru sampèyan kèng terro ta' ètoro' abi' sè binè'. Bânnè bânnya' marènta, bânnya' dhâddhi conto, bânnè aghâbây conto. Dhâddhi mon sampèyan sè binè' terro ngajhi, jhâ' nya'-bânnya' nyoro ngajhi, sampèyan la ngala' Qur'an ngajhi tho'. Mon sè binè' terro abhâjâng sonnat, ta' osa nyoro abhâjâng sonnat, sampèyan la abhâjâng sonnat tho'. Paham, ghi? Jelas? An takuna zaujatuhu shalihatan, kodhu andi' binè shalihah otabâ sè binè'. Mon alakè, kodhu nyarè lakè sè soleh. Alhamdulillah, mangkèn nèka sè lakè santrè, sè binè' santrè. Insyaallah kor sè lakè tè-ngatè, sè binè' ngastètè, mandhâr padâ'â èpastè dhâddhi jhudhu sampè' matè. Amin, kotè. Èwa du'aaghi dâ' iyâ rèng dinna' jâ. La, Ghustè Kanjeng Nabi nè ananya ta' menyatakan, sènga' orèng Karanganyar dan sekitarnya. Mon sampèyan terro saya keluarga, terro bhunga'a, an takuna zaujatuhu jamilatan, sènga' mon nyarè binè, binèna sampèyan kodhu nyarè orèng binè' sè raddhin. Anapa mè' raddhin ta' èsebbhuttaghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Bapak Ibu, raddhin nèka ta' maso' daftar. Bân anapa raddhin nèka mè' ta' èkabâlâ sebagai syarat? Ca'èpon ulama, raddhin nèka sè partama bâdâ panyakèddhâ tello'. Nèka rèng raddhin, mangkana sè raddhin kèdingngaghi, mon sè jhubâ' dhigghâl jhâ' ro'-noro' ghâllu. Bâgiân dhing raddhin kèdingngaghi. Raddhin nèka bâdâ panyakèddhâ. Sè partama, napa panyakèddhâ rèng raddhin? Rèng raddhin nèka panyakèddhâ sè partama, panèka bâ kalowar bâdâ sè raddhinan polè. Sampèyan la abinè paraddhinè, pokok jhâng sampèyan la ta' mangghi rèng binè' raddhin kecuali nèka, pas ghibâ ka pasar Talèngèr, èbâ' sè raddhinan. Artèna, è attas langngè' nèka bâdâ langngè' polè. Mongkèng ngabin marghâ raddhinna bhâkal kè atè sampèyan ghu'-lagghu'. Apa-napa mè' saka'dinto, polana raddhin nèka atap-ettap. Raddhin nèka bâdâ sè raddhinan polè. Dhâddhi padâ bi' orèng mobil mangkèn. Orèng mongkèng terro pas nyarè mobil sè palèng ghântheng karo tebâ sè kè atè. Jhâ' rèngan mellè mobil sè taon 2020, sè 2020 ghi' ta' lunas, 2021 la kalowar polè, blengnget polè. Mon nyama sepèda NMAX mangkèn la tèghâ ta' ètemmo bitonganna enga' napa sèkot. Jhâ' sè adâ'na ghi' ta' kellar mellè mangkèn la anyar polè sèkotta. Dhâddhi mongkèng terro sampèyan terro atèna nèka essa'a, jhâ' nyarè sè palèng anyar, jhâ' nyarè sè palèng ghântheng, sepèda nyarè sè palèng jhubâ', insyaallah ta' kèra bâdâ sè jhubâ'ân polè. Ompama sampèyan andi' sepèda jhubâ', tatangghâ ghi' andi' sè jhubâ'ân polè, la dhântè' bâdâ dhibi', sataon aghi' jhubâ'na la padâ bhânding sepèdana tatangghâ. Kèng mon sampèyan terro andi' sè palèng anyar kadhibi', haram, ta' bisa. Anapa mè' sanèka? Taon dâteng bâdâ sè anyaran polè, sè adâ'ân ghi' ta' marè, sè anyaran la kalowar polè. Sanèka jhughân rèng binè'. Dhâddhi mon sampèyan karo kèng pas terro, sè pentèng raddhin kèng lè angghâ èghibâ kaolemman, sampèyan nèka ghu'-lagghu' bhâkal nemmo orèng binè' sè lebbi raddhinan dâri binèna sampèyan. Nèka sè partama. Sè nomer dua, raddhin nèka ternyata tergantung sè ngabâs. Dhâddhi raddhin mon sampèyan patokan kodhu raddhin. La raddhin nèka nga' napa? Raddhin nèka cem-macem. Bâdâ orèng lakè' lebur ka rèng binè' polana renjheng, bâdâ. Oh, mon ngatella' rèng binè' renjheng, yâ, lebur. Bâdâ sè leburan sè mampai. Apa sè mampai? Sè mèter ta' sampai. Dhâddhi orèng lakè' nèka cem-macem, bâdâ sè lebur ka rèng binè' renjheng, bâdâ sè lebur ka rèng binè' pandâ', bâdâ sè lebur ka rèng binè' lempo. Iyâ bâdâ sè lebur ka sè langsing, otabâ ca'na rèng kanto malkèng, bahasa ngetrenna langsing. Iyâ bâdâ lebur ka orèng binè' nèka polana konèng, potè. Iyâ bâdâ sè lebur ka sè celleng. Dhâddhi salèrana manossa nèka bi' Allah la karè pacem-macem, manossa nè pacem-macem. Mon pas lebur ka konèng kabbhi sè celleng ta' paju, tè. Mon pas lebur sè renjheng kabbhi sè pandâ' ta' paju, bi' Allah èpacem-macem. Èngghi napa èngghi? Cem-macem. Bâdâ sè lebur ka sè èlongnga mancung. Mangkana, karna judhu nèka dhâbuna ayat ghellâ' sè èbâca tamaso' paparèng bânnè pèlèyan, sè pèlèyan nèka kalèbun. Judhu paparèng. Dhâddhi orèng nèka mangkana ta' bisa mèlè judhu nèka. Èngghi, bâdâ orèng abhâkalan tello kalè buru ngetthok, ta' abhâkalan langsung akabin. Tamaso' sè neggu' emmik nè marè abhâkalan 6 bulân, marè ètekket bâtton. Korang dhiddhi' sè ètekket bâtton bi' ghulâ. Coma bânnè judhu, ca'èpon ghellâ' dhâbuna Kè Nurut Tamam Jamil, adâ' lo' bisa. Judhu nèka bânnè dhin manossa, tapè dhin Allah Subhanahu. Artèna, judhu nèka paparèng. Mangkana, ayat ngangghuy khalaqa, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Kalau di surah Yasin yang dibaca Ki Abdul Latif tadi menggunakan kalimat, "Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha." mimma tumbitul ard wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Luar biasana Allah, Allah abâdhi setiap manossa nèka berpasang-pasangan. Bânnè karo manossa, bahkan bu-tombuwân nèka bâdâ sè sang-pasangan. Mala bâdâ bu-tombuwân nèka mon ta' èpalakè'è ta' abuwâ, korma, salak. Mangkana neng kètab talqih nèka èsebbhuttaghi wâ'-buwâ'ân nèka ca'èpon mon ta' alakè ta' abuwâ, kèng alakè dhibi', mon pas nangghin lamar tarètan pogher kabbhi, bhâi. Jhâ' rèya ana' bânnya' sè ghi' ta' akalowarga, pas gheddhâng nangghin rèng-ngèrèngè kèya. Kèng nangghin alakè, kèng lakè dhibi', nangghin abinè, abinè dhibi'. Allah ciptakan berpasang-pasang, bânnè karo manossa tho'. Kabbhi sè bâdâ sareng Allah pasang-pasangan. Allah aghâbây attas, Allah aghâbây lajjhâna attas bâdâ bâbâ. Allah aghâbây bârâ', bâdâ lajjhâna bârâ' sè anyama tèmor. Allah aghâbây lao', bâdâ lajjhâna lao' sè anyama dâjâ. La nèka bhâsana Allah Subhanahu. Diawali dengan subhana, luar biasa. Mon kaulâ bân sampèyan pèkkèr ngangghuy akal, rengngè' jhâ' rèngan mangkèn ègheppa' èpatadâ' nyomettaghi baygon, ghu' malem entar polè ka kopèng. Jhâ' kèng bilâ sè abinè rengngè' jiyâ mè' cè' bânnya' ngana. Bânnè okorna kaulâ panjhennengngan. Sè pentèng kaulâ panjhennengngan iman jhâ' kabbhi sareng Allah èbâdhi kalabân berpasang-pasangan. Mangkèla mangkèn la hebatta luar biasa, pagghun hebatan ghâdhuwânna Pangèran. Bâdâ na'-kana' ngoca' ka empana, "Yâ, bâ, kakè tokang, bâ, yâ. È Amerika jiyâ, bâ, satèya, bâ, orèng nyambelli sapè, nyambelli ajâm jiyâ ta' osa orèng, bâ, ngangghuy mesin." Dhâddhi ajâmma èpadârèt 100 langsung lèbât, langsung abelli dhibi'. Ajiyâ, hebatta manossa. Atanya sè embana, "Jiyâ ngangghuy apa, Cong?" "Yâ ngangghuy mesin, Bâ." "Mesinna jiyâ na' ngangghuy apa?" "Ngangghuy listrik, Bâ." "Mon listrikka matè, ta' karè satogel sapèna, Cong." Lah, mon sè dhing Pangèran nèka lampu jân matè, jân kembhâr, tè. Pas èteppa'na lockdown mangkèn, adâ' la karo smackdown, jiyâ. Sampè' Bangkalan Sampang angka kehamilan naik 40%, mangkana jhâ' rèngan ta' kalowar sakalè. Pas èro neng è roma tho. Asaka'a dhi' bâri' ngojhân rang-rang. Ka pasarra ta' ollè, yâ sè bâdâ èsaka'. Ta' rèng nemmen cabbhi tembu cabbhi, nemmen kacong, padâ èngghi compo'. Jadi, karena cantik itu berbeda-beda, manossa nèka sareng Allah èpalaèn kasokananna, èpalaèn leburra, èpalaèn sennengnga. Bâdâ sè lebur rènjhâng, ompamana terro rènjhâng pas ollè pandâ', syukkuri saos, "Alhamdulillah, Pangèran, terro sè rènjhâng ollè sè pandâ' ghulâ." Arapa, Ka'? Yâ lebur, na', jâ' na' mon teppa' ka sè dâ' pandâ', jâ' mon korè ghâgghâr ka lomari, la pas èpanapa ngeppas. Terro sè pandâ' ollè sè rènjhângnga luar biasa. Alhamdulillah, binè ghulâ rènjhângan bân ghulâ mon ngoca'na ghi' nadhânga. Arapa, Ka'? Yâ mon mor-nèmor sompao ta' osa ngala' ghâlâ sè binè' parandhâng pao. Terro sè lempo ollè sè koros, alhamdulillah, Pangèran, èberri' sè karè kolè' bân kento' ngetto'. Arapa, Ka'? Buh, mon sè teppa' ka sè koros jâ' cong èghibâ ka Tlengker, entar polè ka Ketapang, entar ka tèmor ka Ambundher, entar dâ' enna' sepèdaan. Bân sepèda èghuncèngè nè'-binè' ghu sèpèt sakalè. Jâ' sè binè' ngambâng è budi. Andi' èlongnga mancung, alhamdulillah, Pangèran, èlongnga teppa' ka sè mancung lekkas dâpa'. Terro sè mancung teppa' ka sè pèppè', alhamdulillah, pèppè', Pangèran. Arapa, Ka'? Mè' èsokkorè, Ka'. Mon pèppè' jâ pangarona abit sè matèya. Mè' bisa, Ka', jâ' mon pèppè' jâ èlongnga jâ lobângnga nè'-kènè', dhâddhi mon anyabâ serra' ghân dhâddhi abit sè tadâ' èko. Iyâ, la sokkori saos pon, insyaallah bhunga. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Jadi, kata Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, kalau ada orang ingin hidup bahagia, kabhunga'anna ka'dinto, maka sè pertama, èmolaè dâri kaluwarga. Mon kaluwarga nèka solihah, insyaallah sè binè' masenneng atèna sè lakè'. Mon sè lakè' saè atèna, insyaallah masenneng dâ' ka sè binè', karna orèng nèka palèng bânnya' neng-enneng nèka è compo'. Ghulâ bân sampèyan ngalèlèng nèka ghân sakejjhâ', kaonjhângan mangkèn palèng nèng 3 jhâm, marèna molaè ka compo' polè. Lha mon sè binè' atèna lega ghulâ bân sampèyan, ghulâ bân sampèyan di luar ruwet dâpa' ka compo' nèka senneng polè. Anapa sè binè' tokang ngalem, tokang ngala' atèna ghulâ bân sampèyan. Kèng ghulâ bân sampèyan makè è luar bhunga, kèng mon dâpa' ka bengkona pas ètembhung bi' sè binè', insyaallah ngarbus buluna. Buluna cèthak nèka lekkas ronto. È luar senneng, kèng pan dâpa' ka roma èghighiri bi' sè binè'. Kan bânnya' sè binè' sè nèka mangkèn. Sè lakè' ta' dhing aghuli dhiddhi'. Mangkana ca'na pandata'an rèng lakè' nèka bânnya' matè kaadâ' ètèmbhâng rèng binè'. Èngghi. Polana mon rèng lakè' nèka mon ghel-pegghellân ètahan, ghi' lagghu sampè' ka lem-malem. Ta' bârâs lem-malem, peggel polè bi' sè binè'. Mon nè' binè' kan enten, peggel ghi' lagghu rè'-narè' aleddhu, peggel rè'-narè' lem-malem ghighir. Sè lakè' ghighirna tadâ', pèrèng èbhântèngngaghi, sepèda èparobhu. Ini yang pertama. Yang kedua, kata Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, kalau ada orang ingin merasakan hidup, terro odi'â saè è dhunnya, sè kasaèyan ka'dinto insyaallah èbhâkta dâ' ka akhèrattèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka dhâbuna Kanjeng Nabi, "Wa auladuhu abrara," andi' na' poto, andi' katurunan-katurunan sè tako' dâ' Ghustè Allah. Makanya èman ka'emman nèka mangkèn, alhamdulillah, pendidikan sudah sangat luar biasa. Terutama pendidikan è bidang agama. Pendidikan sè ngajhâri kaulâ panjhennengngan kennal dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. La salah satu syarat manabi bâdâ orèng terro odi'â senneng, senneng è dhunnya sampè' ka ajunan Allah, usahakan andi' na' poto, andi' katurunan sè saè mongghu Allah Subhanahu. Èmolaè dâri ka'emma saèna na' poto, èmolaè dâri rèng seppo. Mangkana dhimèn yang namanya Al-Imam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad bin Muhammad dengan adiknya yang bernama Al-Imam Ahmad. Nèka sareng rèng seppona sè anyama Muhammad, mon bâdâ kèyaè nèka èbhâkta pottrana nèka, sèttonga ètonton, sèttonga èghândhung, bâdâ kèyaè èpacabis, èpasalaman, pas ènyo'onnaghi du'a nèka pottra dân ghulâ kèyaè ta' langkong nyo'on du'a, nyo'on barokah. Mon mangkèn è ka'emma bâdâ orèng acabis ka kèyaè, ana' ghi' ghibâ. Mon entara kaadâ' ana', kèyaè rapa nyèmpang ka budi, ana' ngèbhântèngngaghi ka budi, tako' entar ka kèyaè. Dhâddhi mon sè bhendher, pottra nèka mon bâdâ kèyaè ghibâ pasalaman, bânnè pas èsoro nyèmpang. Nèka nyamana èajhâri tako' ka kèyaè. Karna èajhâri tako' ka kèyaè, sampè' towa iyâ pagghun tako' ka kèyaè. Makè marè mondhuk, ambu, tageppek bân kèyaè è pasar. Kèyaè è bundhâjâ dhuli ngerrem ka bun lao', ètanya'aghi, "Ma' nyèmpang kakè?" "Tako' bâdâ kèyaè, ko'." "Ma' bisa tako' kakè, arapa?" "Yâ enjâ', ko' lambâ' ta' ambit sè molèya, ko'." Bânnè tako', ajhâri semma' nyo'onnaghi du'a barokah. Nèka merupakan wasilah. Dhâddhi lan-jhâlânna na' poto saè dâ' Allah. Dhâddhi jhâlânna na' poto, na' poto sè abror, na' poto sè tako' ka Allah, na' poto sè èsebbhut kalabân sholihin bân sholihat. Pramèla dâri ka'dinto mantan sè kaduwâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr èpadhâddhiyâ na' poto sè saè, na' poto sè tako' ka Allah. Dâri kaduwâna kalowar dzurriyyah-dzurriyyah, katurunan-katurunan sè bisa macellep ka orèng seppona, masenneng ka orèng seppona dâri dhunnya kantos akhèrat, bân dhâddhi katurunan-katurunan sè bisa nolongè rèng seppona è akhèrattèpon Allah kalabân saè, bân dhâddhi katurunan-katurunan sè dhâddhi lan-jhâlânna kèngèng ridhonaèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Jadi yang pertama, cè' dâ' pokok sènèr. Ngèddhâ mon nyandhâr ghulâ. Kalau ada orang ingin bahagia, usahakan keluarga tercipta dhâddhi keluarga sè tako' ka Allah. Sè lakè' tako' ka Allah, sè binè' tako' ka Allah. Ibâdâna malem patang jâgâ'ân, sè rèng ngèdhing kaadâ' jâgâi. Mon sè lakè' ngèdhing, sè binè' jâgâi. Mon sè binè' ngèdhing, sè lakè' jâgâi. Kèng nyâgâi rèng lakè' nèka tas-ngattas bhâi jhâ' bâ-mabâ. Karna mon èjâgâi bâbâ, sè jâgâ bânnè orèngnga dhâggi'. Dhâ' nèka bânnè atahajjud, pas ngajhâk atahanyut, rèpot marèna nèka. Nyajhâk ka solat, entara silat. Semakin mengajak dekat kepada Allah, maka jhân nonjhu'aghi pasangan ka'dinto termasuk sholihah, sè lakè' sholeh, sè binè' sholihah. Nèka sè ca'èpon dhâbuna Kè Nurut Tamam Jamil ghellâ' èghibâ ka sowarghâna Allah. Karna termasuk lakar jhudhu nèka mon padâ maso' sowarghâ sampè' ka sowarghâ apolong. Mala è sowarghâ nèka ca'èpon ulama, orèng abinè nèka bânnè karo ka orèng tatangghâ, makè bân tarètan kalowarga nèka ollè kabin, kecuali embu' sè ta' ollè è sowarghâna Allah. Dhâddhi, parkabinan nèka pagghun è sowarghâ. Mangkana mon sampèyan mangkèn è kanto abinèya polè ta' èbâghi bi' sè binè', la jhâ' ngajhâ tèngghâl ghu'-lagghu' bâ' abinè è akhèrat, ghi. Karna mon è akhèrat nèka enten ta' kèra seddhi sama duwâ' nèka. Karna wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin, peggel, ceremmet, Nèka è atè nèka tadâ' mon è akhèrat. Mangkana ghulâ bân sampèyan mon nèka anto maksa'a ta' bisa, lampon è akhèrat bhâi. Makè ghulâ bânnè kèng ta' ngoddi kèng binè'-binè' èro terros. Abinèya polè, Lè', terros, Ka', terros ondur jhâ' abâli kèya, ko'. Jhâ' rèng ta' bisa, mon urusan sèttong nèka lo' bisa. Tèghâl la tahan la sèttong bhâi torè. Rabâti pabhendher, pala terro ngoddhiyâ bânnya', mandhâr maso' sowarghâ, ngoddhi sowarghâ budiyân ghi. Mala ca'èpon Imam Sawi, mon sampè' maso' sowarghâ budiyân tong-sèttong orèng lakè' nèka ompama ta' abinè orèng, abinè bidadari, bisa tong-sèttong orèng ollè 1000 bidadari. Wah, jâ apa sè masanga sè lebbâr, jâ? Tèghâl ta' osa sè lebbârân mon la ka sowarghâ ghu'-lagghu'.